Bon, aujourd'hui, on va voir les nouveautés de l'application. Déjà, pour votre information, on avait les bons de transfert. Donc, on peut tout de suite voir que ça marche. Et on peut aussi voir que qu'on peut éditer. Et là, on peut éditer, soit on peut effacer une ligne. Et bien sûr, quand on édite, si on change la quantité va être déduite, par exemple, du magasin de Mohamed V ici, et ça va être ajouté, la différence va être ajoutée le MC. Par exemple, si j'enlève les deux غادي يتحيدوا كذا ويرجعوا للنواسي. La même chose, si je fais, j'efface les deux, يتحيدوا MAV ويمشيوا لهذا. Mais c'est pas ça le plus important. اللي درت لكم اليوم مزيان هو le grand problème عندكم هو pour gérer les mises à disposition. Parce qu'actuellement, on a un grand problème stock على la mise à disposition. درت لكم واحد القضية. درت لكم في la liste des MAD. Les listes de MAD, vous avez à choisir واش les installer, واش les transférer, واش les retourner, واش les mettre intact, ça veut dire باقيين عند مولاهم ولا l'ensemble. Je vais choisir par exemple les installer. كيخرجوا avec tous les techniciens, et pour le moment tous les techniciens, et vous avez هادو installer, la date d'installation هي. Donc هذاك مثلا كان عنده واحد وتانستالا واحد، هادو كلهم سي بيان. كان واحد هذا كان جوج انستالا واحد، كان هنا 4 تانستالا واحد، كان هنا 10 تانستالا 10. يعني vous avez toujours هادو اللي كيكونوا انستالي ما كيبانوش للتكنيسيان. اللي بحال دابا هذا كيبان لانه انستالي واحد وباقي له واحد اتسيتيرا اللي كيبانوا له لي ديسپونيبل. Maintenant les transférer, vous allez voir que personne, aucun fichier, aucune mise à disposition n'a été transférée. Les retourner, la même chose, كاينين le retourner, وها la date de retour. هنا كانوا جوج رتنا جوج، هذا ردهم بجوج، هذا رد واحد وانستالا واحد par exemple. Oui, mais le plus important هو les intacts. Intact, ça veut dire mettre installé, non, ni installé, ni transféré, ni retourné. هادو هما اللي خصنا نتبعوهم. خصنا نورمالمون نبقاو حاضينهم، لان هانتوما فوزافي ريماركي بلي كاع كلهم عندهم دي ماتيريال. اي بور اتر بلي بريسي درت لكم واحد القضيه اخرى، زدت لكم في هذا، زدت لكم هنا les mises à disposition par technicien. Et là, vous choisissez le technicien, vous choisissez واش لي انستالي واش لي انتاكت. هذه باش بوفوار كل واحد واش عنده غتشوف هنا. شوفوا دابا هذا سيمون جيت شحال عنده ديال الماتيريال نو انستالي ني ريتورني ني ريان ديتو. دونك هذه باش تسهل لكم السي محسن وخديجه، تسهل لكم تو سويت بوفوار باسكو لي ميزا ديسبوزيسيون ماشي غير راه كلشي عندهم. الحرش باغ اكزومبل، اخبار الحرش انتاكت كلهم عندهم ان غران نومبر دو ماتيريال اللي خصهم يرجعوهم. هادو دابا ما هوش ما محسوبين حتى في ستوك وهما راهم عند لو تكنيسيان، سي با نورمال. دونك هاد القضيه سبيسيالمون راه زدت لكم باش بور فو فاسيليتي لا تاش في لي ستوك، بور فو فاسيليتي لا تاش في لي ستوك. D'accord? Donc, je vous conseille d'utiliser cette partie de manière. Bien sûr, les interventions le technicien, quand il va faire une intervention, غادي يبانوا له غير كما اتفقنا في الاجتماع، غادي يبانوا له غير الماتيريال اللي عنده هو. الا كان عند شي واحد اخر ما يديروش، يدير هو بستوك، ما غاديش يبان له التفاصيل. Et merci pour votre attention.